kawaii, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi, ça va. Alors, j'ai deux petites choses à vous dire pour cette vidéo. Normalement, cette vidéo, elle sort demain. Mais vu que demain, je suis occupée, Enfin, demain, j'ai cours. Et je suis occupée. Du coup, je la fais aujourd'hui, comme ça, je suis tranquille. Ensuite, la deuxième chose, désolée si vous allez beaucoup m'entendre tousser et renifler. Je suis vraiment désolée, vraiment, vraiment. Du coup, je vous fais le tuto comment avoir une application pour dessiner. Voilà. Je vous donne une application pour dessiner. Vraiment, elle est incroyable. On ne peut pas dire qu'elle est nulle. Du coup, elle est un peu compliquée au début. Du coup, vous aurez besoin de Pinterest et de Sketchbook. Attendez, j'ai mal fait mon deux. C'est deux applis. J'écris très mal, hein. Ne jugez point. Voilà. Je sais pas pourquoi j'ai fait ça. De une, vous allez sur Pinterest, vous tapez votre truc que vous dessinez, ce que vous voulez dessiner. Moi, j'ai mis Hello Kitty Noël. Et ça m'a donné un truc. Ensuite, vous téléchargez Sketchbook. Vous allez sur Play Store, vous téléchargez Sketchbook. Voilà, vous ouvrez. Choisissez cette photo. Du coup, vous allez sur... Ici. Vous allez ici. Je vais juste faire plus simple. Voilà. C'est bien. Vous allez ici. Voilà. Cliquez. Vous cliquez là. Vous recliquez ici. Mais c'est normal si ça vous met là. Vous cliquez là. Opacité. Vous descendez. Voilà. Vous remettez là. Là, vous commencez à dessiner. Je vous montre vite fait. Mais je vous mets un speed. Au cas où je dessine très mal. Et souvent je bug. Du coup, désolé. Voici une musique de Noël pour patienter. Moi, genre, je la fais en mode un peu genre kawaii. Désolée. Comme je vous l'ai dit, je suis très malade. Voilà que. Voilà, dès que vous faites ça. Ma cousine, elle utilise aussi cette application. Et vraiment, ses dessins, elle a dessiné Millie Bobby Brown. Juste au cas où, si vous savez pas c'est qui, je mets juste une photo ici. Voilà. Attendez. Oula. Vous avez failli perdre... Vous avez failli me perdre. Ah. Si vous dites... ouais, mais Jade, t'as juste à te moucher, hein. J'ai pas de mouchoir. Et j'ai la flemme aussi de me lever. Du coup, voilà que... Donc là, je vais vous raconter une anecdote. C'est une pépite. Genre, vous voyez, il y a R. Je dis juste les initiales, hein, parce que j'ai pas envie d'avoir de problème. Voilà. Il y a R qui est genre... Attendez. Oui, j'en ai marre, wesh. Genre, il y a R, vous voyez la ref. Il y a comment qu'il la touche. Il y a comment qu'il la. Il y a Bémé.
à fond, mais genre elle l'a fait à la prof. Elle a fait, madame, il y a comment qui la touche, il y a comment qui la, quand il y a pémé. Genre là, vous voyez, la prof, elle... Désolée. Genre la prof, elle fait, vas-y, R, tu vas dans le bureau de la directrice, enfin de la CPE. Ah, j'ai l'habitude depuis la primaire. J'en ai marre. Du coup, là, ce qu'il fait, il fait, vas-y, genre, il cheap, hein. La maîtresse, enfin, la prof, elle fait, tu me parles pas comme ça. Genre, tu vois, la prof, après, enfin, on devait montrer notre cahier de géographie à la prof. Genre, vous voyez, il arrive, il a une tête, enfin, un peu mélangée triste et pas triste. Ok. Bref, du coup, on va continuer cette vidéo parce que je suis là pour ça. Voilà. Dès que vous avez fait ça, vous prenez ici. Enfin, genre, oui, vous allez ici. Ah bah non, en fait, c'est pas là. C'est où déjà? Ah voilà, c'est là. Vous cliquez sur ça, vous mettez au rouge. Rouge sang. Rouge bien fleuri chacal. Et là, vous coloriez. On se rejoint dès que j'ai... Voilà, j'ai fait le rouge. Maintenant, on va faire le jaune. Du coup, c'est bon, j'ai fini. Du coup, là, regardez, on va faire. On va cliquer là, là. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Bisous bisous.